penuntut ilmu, bila tuan guru, bila urang memegang ilmu merasa miskin itu hina, tu balum masuk lagi ilmu bermanfaat dalam hatinya. Balum, balum. Nah itu, jadi renung, unda ni hadir di majlis ni berapa tahun, unda ni sekolah agama berapa tahun, unda ni anu begaul lawan bubuhan urang soleh berapa tahun, hasilnya apa nang unda dapat ni nah? Hasilnya, hasilnya amun unda balum menghilangkan cinta unda lawan dunia, menghilangkan cinta, bukan kada memegang dunia, menghilangkan. Cara menghilangkan cinta, jangan menganggap bahwa sugih itu mulia, miskin itu hina. Nah, memandangnya ni nah, mun unda kada dapat beisi ini, berarti unda kada beguna hadir di majlis. Berarti unda kada beguna anu di pondok pesantren. Sedangkan unda sekolah agama ni tujuannya adalah akhirat. Nah, langkah menuju akhirat dunia dulu. Nah, dunia ini jangan sampai unda cintai. Artinya jangan dicintai, jangan dianggap sugih itu mulia, miskin itu hina. Jangan. Innal alima idza ahabbad dunya. Tuan guru, para pemilik ilmu, para penuntut ilmu, masuk aja tuh berataan di situ. Idza ahabbad dunya, bila sudah atau masih maanggap miskin itu hina, sugih itu mulia, lalu umpat bakacimpung. Handak jua kaya urang, karena rasa kalah. Wa ahlaha, ahabbad dunya wa ahlaha. Kekawanannya pun orang yang kaya itu pandangannya. Akhirnya sampai kepada kada hakun bekawan orang miskin. Kada hakun. Kenapa kada hakun? Karena maanggap miskin tu hina. Wa ahlaha, yang dikawaninya orang-orang yang menurut dia mulia. Siapa? Orang sugih, orang baharta, orang bapangkat. Pokoknya orang yang dunianya lah nang banyak. Kawanannya itu, bagi dia berteman dengan itu mulia, berteman dengan orang miskin hina. Awal bermula sumbernya pandangan, pandangan dan pengetahuan yang luput. Maka am hadir di majelis membujurakan pandangan. Maka am sekolah agama membujurakan pandangan. Apa nang dibujurakan? Jangan merasa miskin itu hina. Jangan merasa miskin itu kalah. Bahkan dalami lagi agama dan terus kaji sampai puncak dasar bahwa bisa jadi miskin itu nikmat bagi yang menerimanya. Dalami lagi belajar, kaji di mana nikmatnya, di mana baiknya, di mana bagusnya. Dalami terus sampai kita hilang pandangan bahwa sugih itu kada mulia, miskin itu kada hina. Nah, kadang-kadang ngaran kada menuntut ilmu, kada belajar, kada bakawan lawan orang nang soleh-soleh, ya itu. Anak petani, maaf, karena dia hidup miskin, dia merasa hina. Dia pun cangkal bagawi, handak sugih kaya urang jua, karena menganggap sugih tu mulia. Anak orang miskin behimat pulang sekolah, behimat pulang begawi dengan harapan sugih, karena menurut dia sugih tu mulia. Tidak. Pandangan itu adalah luput. Itu nang dibujurakan, itu nang harus disempurnaakan. Itu salah. Idza ahabbad dunya وأهلها وجمع منها فوق الكفاية. Dan inya pun mengumpulakan duit, ngumpulakan harta supaya menang pada urang, walaupun yang dikumpulkannya lebih dari yang diperlukannya. فوق الكفاية, di atas keperluannya. Pokok kayapa urang jangan menang, sorang terus nang menang, sorang terus nang sugih. Inya kaini utaknya, sugih tu mulia, sugih tu harat. Utaknya nih, miskin tu hina. Ya am jaku nah, rancak ku maulang, mudah-mudahan beri semangat kepada generasi muda yang kadang-kadang kuliah turun ke kuliahan. Belum tentu mereka yang kuliah itu orangnya sugih berataan, bisa ja orangnya miskin. Kadang-kadang abahnya maatarakan baojek, kadang-kadang abahnya maatarakan bebeca. Jangan merasa hina. Bila kalian merasa hina dengan punya abah tukang beca, bila merasa hina dengan abah tukang ojek, kalian telah terkena sihir dunia. Dunia ini dinamakan dunia لدناءته. Allah buka habis-habisan sudah. Kadada bekulit-kulitan. Ku ngarani dunia karena hinanya, bukan karena mulia. Dunia ni dingarani dunia. Tuhan tu kada bekulit-kulitan. Jar Tuhan, dunia ni hina. Kadada di sini kemuliaan. Kadada di sini kehebatan. Kalau pang bila sugih mulia, kada. Kalau pang bila sugih anu harat, sesugih apapun itu dunia, dan dunia itu hina. Di mana hinanya? Nah, lalu memperdalam. Han rancak jua sudah. Hinanya di mana? Bahwa kita kada kawa mulia lawan dunia ni nah, kada kawa. Kalu pang bila sugih mulia, bilanya nyaman tu mulia, kada. Senyaman-nyaman hidup di dunia pasti bacampur lawan sakit. Berarti kada bujur nyaman. Ya kalo? Hah? Nyaman jar. Bujur gerang? Bujur gerang? Nyaman jua jar. Bisi duit banyak. Bujur gerang? Bujurlah nyaman? Kadang-kadang nang banyak bisi duit, banyak jua penyakit. Kalimat nyaman harus dipaham, kada bacampur sakit. Amun bujur nyaman, itu kada bacampur sakit. Amun masih bacampur sakit, kada nyaman. Han sampai rancak sudah ulun contohakan cret-cret. Ini pengantin nih. Kayapa? Nyaman lo betutui tuh. Siapa madahakan kada nyaman? Tapi hujung dari betutui, betianan. Betianan parut begembong, guring kada kawa betiharap. Belum lagi nang mengidam, knalpot dicium. Ah, melihat muha laki muak. Itu balum lagi. Itu satu nyaman berapa sakit sudah menginggiring. Belum lagi melahirakan kayapa kuciak-kuciaknya. Belum lagi operasi pulang melahirakan berapa dana nang habis. Nyamannya cret-cret tapi becampur sakit lagi. Imbah tu pang melahirakan pang. 60 hari dulu laki innalillahi wa inna ilaihi rajiun, mengocok ja gawian. Ayo, nyaman lah? Kada bujur nyaman. Imbah itu pang anak, kayapa menggaduh? Kawalah mun kada guring inya hanyar guring sorang. Bahari waktu laki bini nyaman, sudah beranakan karena cret-cret nah. Kawalah lagi nyaman? Belum lagi melapas segala kepentingan demi anak nang digaduh. Berapa bulan, berapa bulan, berapa bulan itu nang digaduh, nyamannya masih becampur sakit. Pertanyaannya, adalah berarti nyaman di dunia ni? Kadada. Kadada. Nyamannya tu mun bujur nyaman, kada becampur sakit. Amun masih becampur sakit, itu ngarannya madu becampur racun. Manis tapi mamatii. Kalau handak nyaman bujur di akhirat. Bujuran, nah itu makam bujur nyaman. Makan papuyu kada behera, kada ketulangan, rakup-rakup ja ikam makan tulang papuyu tu kada ketulangan di surga. Mun di sini cucubaan bahapal makan bapuyu. Tuntungnya kada, tulangnya nang sangkut. Mun kawa pulang dicabut pang, kada kawa ke dokter pulang, han, bayar pulang. Nyamannya ke sini ja sakitnya. Bah, balum parut sakit, balum tapacirit, balum tabahera, balum lawang WC lagi takunci, balum kada kawa bahera lalu, ke dokter jua pulang, sudah tulang masuk dokter, parut kada kawa bahera. Jadi mun dipikir-pikir, nyaman gerang makan papuyu. Pikir, asal bujur bapikir. Kalau bujur nyaman, kada bacampur sakit. Justru itu dinamai dunia lidana'atihi. Kadada nang bujur harat, hebat, mulia, nyaman tu kadada di sini, kadada. Barang siapa menjawab nyaman dengan sugih, maka itu jawaban yang salah. Semakin sugih, semakin banyak urusan. Semakin sugih, semakin mauk kepala. Aya. Semakin sugih, semakin kaya urang nang turun di pesawat jua, kebabanyakan membawa tas, di gulu dua buting, di tangan dua buting, di batis dua buting, ya nanti sumbalit turun tangga tu, kababanyakan. Nah, mendalami begamat. Nah, jadi urang nang menuntut ilmu, urang yang beisi ilmu, urang nang tuan guru, itu adalah pertama-tama yang masuk di dalam hatinya tentang keduniaan, miskin kada hina, sugih kada mulia. Jadi santai aja. Kenapa gerang betatai urang miskin? Melalar kah kesugihan sorang kada inya? Atau kemiskinan inya melalar kah kada sorang? Pas betatai kaya ini nah. Ada urang miskin misalnya bejauh. Ada urang miskin bejauh. Melalar kah? Tejangkit kah miskinnya kada sorang? Han, jahatnya dunia. Sampai karena pedoman kita miskin itu hina dan kalah, orang miskin kada hakun kita tatai. Ahlaha, kekawanan kita pun orang-orang yang seperti itu. Nang kada mau bekawan orang miskin, oh, kawanan orang nang dunia tadi pang, dunia betehe tadi, mahabat nehe. Nah. Nah, jadi ini penganten-penganten nang tuha-tuha jua, kita-kita berataan, sebenarnya kita ini mengaji ilmu agama ni supaya kita ini jangan dibungulinya dunia. Pingkuti, tapi jangan kita maanggap itu harat, hebat. Kada, kada, kada. Jaka kawa dunia seberataan ini ampun kita, jaka kawa. Tapi kada harat. Itu kita mengikuti sesuatu yang kada kawa kita banggakan. Di mana kita handak bahara-harat, nyamannya becampur sakit, lawasnya kada lawas banar jua. Makanan ikas butuh rakungannya nyamannya. Mun masih diingkuti papuyu tu kada nyaman, mengganggu iya. Imbahnya dimakan ikas butuh sini ja, ke parut pang belum tentu jua nyaman. Bisa parut sakit. Jadi apa nang dibanggakan lawan kesugihan apa? Bisi motor, nukar bensin, han, bayar pajak, pecah lampu, nukar lampu, kadalah. Urang arti nyaman itu tu kadada kaya itu. Mun nukar bensin, keluar duit pulang, bayar pajak, keluar duit pulang. Urang kada sing keluaran duit lagi, itu nang nyaman. Iya lo kok. Nah, mun masih menyiksa sorang, no. Nah, asal bepikir. Maka semakin nyaman, semakin siksaannya gonol. Semakin gaduk, semakin, itu nah orang besepeda tuh, bujur ja pang lambat, tapi bebensin kada. Nah, kada menyiksa. Bilanya lapah, ka pinggirnya. Lambah rabahakannya sapida, berabah ai inya pulang, nah, berokok, jalan pulang. Bujur ja pang lambat, tapi kada menyiksa. Coba bakendaraan. Ayo. Biar ikam kaya apa meninjak kendaraan mun bensinnya habis. Nah, duit deda. Nang ngaran nyaman tu kadada bensin itu nang bujur nyaman. Di mana kena tu? Di surga kendaraan tu. Nang kada bebensinan, bila ikam handak hidup, hidup. Bila ikam handak ke kanan, ke kanan, ke kiri, ke kiri. Mun handak jua toh berkendaraan di surga. Kada bebensinan. Amun di sini masih nyamannya bercampur sakit. Nuk cari duit tagan bensin. Munnya rusak ban cari duit sagan membaiki ban. Nyaman lah. Kada jua. Masih uyuh, masih lapah. Jadi nyaman bacampur sakit kada nyaman. Nah, jadi sebuting lo kita, jangan kita menganggap hina miskin, jangan menganggap kalah miskin. Dua, jangan pernah menghina orang miskin. Jangan pernah merendahkan orang miskin. Barang siapa merasa hina dengan kemiskinan, merasa kalah dengan kemiskinan, dan menghinakan orang miskin, itulah orang ahli dunia. Orang ini ahli dunia ngarannya. Nah, ini lalu diobati ai hati. Ya Allah, diobati hati. Nya salahnya tu salah pandangan jua pang. Di mana salahnya? Maanggap bila sugih tu mulia. Nah, di situ pang awal salah. Ha, awal salah tu di situ. Lalu ai camuh dunia persilatan. Umpat main, main ai. Oh, ada nang bedagang, ada nang ini, ada nang itu. Maharap supaya sugih, lalu kada kalah. Bila kada kalah, kada dihina urang, mun menang, mun kalah main tarus nih, no main tarus sampai ajal datang menjemput. Mun menang jua, ada lagi nang di atas kita nang tesugih, asa kalah pulang, maka kaitu ai tarus sampai ka mati. Nah, terus nang bujurnya kaya apa? Nang bujurnya kejar dunia. Haga ja, tapi karena disuruh oleh Allah. Tapi hati sudah begaris, kededa kehinaan memegang kemiskinan. Itu garisnya sudah nampak jelas. Unda miskin kada hina, titik. Itu aja. Unda ni miskin kada hina, dan urang sugih tu nah kada mulia dengan kesugihannya, jadi kada mehiri. Kalau pang bila melihat urang sugih hiri asa dikerokot dinosaurus. Kada, kada, kada. Kalau ai sugih, sugih ai, itu rezekinya sudah betulis ampun sorang, rezeki sorang kadada. Tapi bukan hina dan inya kada mulia. Kada, kada. Sama aja. Kejar. Dapat. Dapat. Jawab dengan syukur. Kada dapat, jawab dengan sabar. Jawabannya bukan harus dapat. Nah, minta. Mengejar dunia, orang yang kada cinta lawan dunia, urang nih kada cinta lawan dunia, cirinya mengejar jawabannya kada harus dapat. Nah, minta. Bila mengejar dunia harus dapat, berarti ada cinta. Ada cinta, ada katuju. Ha, duduk di toko sampai sore, kada sing payuan, bapahala. Karena niatnya sagan ongkos anak bini. Benilai kada ada ruginya. Bulik, kada sing payuan. Mbah apa? Sobar. Apa arti sobar? Menerima nang kada cucuk liur. Kayapa caranya maka kada cucuk liur? Kenapa diterima? Pandang sesakit-sakit sorang masih ada nang lebih sakit. Segonol-gonol masalah sorang masih ada nang lebih gonol. Sorang ni untung halus. Lalu belajar nerima, nggih makasih Tuhan. Ada lagi nang gonol pada ulun sekalinya. Ada lagi nang gaduk pada ulun. Jadi nang ini halus, nggih, raditu billahi rabba. Nggih ulun menerima sabar ngaran. Padahal kada nyaman pang, pahit pang sebenarnya. Tapi nang ngaran paham bahwa di sini kada merugikan, malah untung. Untung sedikit tu pang gonol lalu, kaya minum obat nang pahit jua. Karena apa jadi mau minum? Karena melihat manfaatnya. Kenapa jadi diurut kada menyangit lawan tukang urut, padahal sidin menyakiti? Karena melihat manfaatnya. Jadi kuciak-kuciak ja, aduh, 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 tapi kadada kebencian lawan tukang urut. Malah bila tuntung julung amplop baucap pulang, jangan jara paman lah, jar. Kadada kebencian. Kadada. Allah turunakan bala dan musibah asal paham bahwa sorang masih beruntung. Untungnya di mana? Banyak nang gonol pada sorang lagi. Banyak lagi nang gaduk pada sorang. Lawan sorang ni jadi turun bala ni dosa jua menyaraput. Jadi diurut sidin, kasi lahu jua menyaraput. Jadi turun ai bala. Jadi mun nang kaya itu, inggih kada papa, urut aja Tuhan ai. Urut ya, kada papa. Dan kadada sangit lawan Tuhan. Demi Allah, kada sangit lawan Tuhan. Malah raditu billahi rabba. Jelas? Paham lah nih, terutama kita-kita nang anum-anuman, nang masih sebutannya menuntut ilmu, hadir di majelis. Tujuannya apa? Supaya kita ini hidup bersyukur dan hidup bersabar, bukan harus dapat dunia. Kita jangan terbuat dalam lingkaran harus dapat tuh nah, jangan. Jangan. Kita belajar hadir di majelis, kita sekolah agama, tujuan kita bersyukur, bersabar, bersabar, bersyukur. Kada harus jawaban di dunia ini harus dapat tuh, kada, kada. Kada. Karena apa? Kada harus dapat, karena dapat belum tentu mulia. Kada mulia di situ, kada. Mulia itu bila bersyukur, mulia itu bila bersabar. Dan tenang itu bila bersyukur, tenang itu bila bersabar. Sesugih-sugih orang kalau kada bersyukur, kada tenang. Semiskin-miskin orang bila bersabar, ada ketenangan yang didapatkan. Dan itu syukur lawan sabar kada di pasar andaknya. Syukur lawan sabar kada di jalanan andaknya, di majelis ilmu, di pondok pesantren, di orang-orang saleh. Dapatkan buah syukur, dapatkan buah sabar. Kau petik di kebun surga, yaitu majelis-majelis ilmu. Ambil, petik tu buah, makan, kau temukan rasa tenang dan bahagia. Bukan harus dapat. Kada. Kada, kada harus dapat. Malah kita disuruh belajar untuk hadir di majelis sekolah agama tu supaya nang ngaran miskin tu kada papa. Bahkan bukan kada papa, nikmat Allah. Beruntung orang yang paham miskin itu nikmat. Beruntung orang yang diberi taufik hidayah, miskin itu anugerah. Hingga Nabi dengan doanya, Rabbana atau Rabbi ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya. Rahasianya Allah. Nah, jadi bila imbah menuntut telah, kenapa katapi pamayuan? Enggak. Kada tapi pamayuan tadi pang, hidup penuh masalah. Bila ikam hidup penuh masalah, imbah menuntut, supaya apa hikmatnya? Supaya kita ini belajar manimpasakan syukur lawan sabar. Mun masalahnya kadada, kadada lapangan kerja. Kayapa handak mempraktekakan syukur lawan sabar amun kadada lapangan kerjanya? Lalu urang nang menuntut ilmu, urang nang pina parak lawan tuan guru, urang nang pina mendekati orang soleh tu bala aja pinanya menyaraput supaya diberi lapangan kerja. Apa nang harus dicarinya? Syukur lawan sabar. Ikam umpat besaing, bekawan lawan ahli dunia. Kenapa? Hati ikam merasa miskin tu kalah, miskin tu hina. Umpat ai begawi, bekejar-kejaran, sikung merabuti, ikam merabuti. Sekarang, pikirakan dalam-dalam nah, renungi bujur-bujur. Aku pengulu ni nah, nang hadir di muka ni nah, nah seberataan nih, kita seberataan ni nah, miskin, merasa kalah, merasa hina. Bejuang ai kita, cari duit. Cari ai duit. Nah, ulun handak menang, pian handak menang, pian handak menang, pian handak, kawan lah. Kawan berbisnis lah. Logika aja. Hah? Ulun lawan pian kawan lah? Belum tentu. Ini yang dimaksud dunia kadang-kadang dingsanak disenggolnya. Mun kawan pulangan, kawan gerang. Ini handak menang, nih handak menang, nih handak menang, handak menang berataan di meja judi. Kawan lah. Kadada. Orang becari dunia tu barabut. Urang becari dunia tu handak menang berataan. Ulun handak menang, pian handak menang. Lalu ai bekerubut dalam satu kelompok, sama-sama becari dunia, sama-sama. Nih lah ingatakan kata-kata ulun, sama-sama becari dunia, sama-sama merasa miskin itu hina, sugih itu mulia, bekerubut jasad mereka, tapi hati berpisah. Percaya aja. Percaya aja. Iya nang lalu bakalahi. Iya nang kada peduli asal bagus, timbul kawan sendiri dimasukakan ke penjara. Karena apa? Ya memang inya handak menang. Inya ni handak menang, kadada sejarahnya mau bakalah. Sejarahnya karena sama-sama mahaga main duit ini handak menang. Baampat ni bujur kawan tapi musuh. Bujur kada? Logikanya aja nih. Nah, terus nang kada bamusuh tu siapa? Orang yang ngejar akhirat. Yang hidupnya kada harus dapat, kada harus dapat. Bilanya kada dapat, sabar. Bila kada dapat, syukur. Udah. Masya Allah. Duit 5.000, ada orang miskin perlu julungnya, biar jijinya kada, lo unda inya gin asal makan. Unda ni sabar, syukur jua pulang, inya himung, unda himung. Nah, ni orang akhirat. Ada orang dunia, peduli amat. Nang begawi unda, nang makan unda. Sama jadinya. Nyawa kada begawi pang, habis kada dapat duit, bapa rasakan situ bangsat ai lapar. Nah, inya kada peduli. Kenapa? Karena inya handak menang. Tulakan ke luar negeri, oh, bekerubut. Mun seberataan handak sugih, mana hati bersatu? Oleh karena itu, betulkan niat, bukan ampihan mencari dunia. Kada, hati-hatilah maham luput. Ini maksudnya ininya nah. Jangan ada anggapan miskin itu hina, sugih itu mulia. Berilah pandangan bahwa sugih miskin sama, nang bujurnya jawaban hidup lawan dunia ini kada harus dapat. Itu aja, kada harus dapat. Haga aja buka toko, bulik sore kada dapat. Dah ai, sabar ai. Nah, nang menyuruh kita sabar ni siapa pulang? Ya. Nang menyuruh kita sabar siapa? Entah kena nang bebuhan ahli dunia jua. Bulik kita ke rumah, kada dapat. Ya tak, guring aja di toko. Sudah jinya betungguan di muhara lawang, diskon 50%, diskon 50%. Kasing payuan jua. Iya tuh, tapi bisa bedagang. Jakanya lah, sudah ai, sabar. Sudah kalau bedagang, sudah, sabar. Sudah kada apa-apa, isuk pulang. Ini nang mamander kaini nah siapa? Hanya orang akhirat. Kalau orang dunia kada kaini pandirnya. Dipadahkannya kita kada bisa begawi, dipadahkannya kita kada bisa becari, dipadahkannya kita kada lihai bedagang, padahal nasib memang hari itu kada dapat. Siapa yang memberi semangat kita untuk sabar? Siapa yang memberi pandangan positif lawan kita? Sabar, isuk pulang kena becari. Aja, udah ai, dah istirahat. Ini banyu, ini wadai. Ada aja jua rezeki, dah. Nyaman utak, nyaman kepala. Entah kena bini kita nang kaini. Sudah kada payu di pasar, bulik ke rumah. Amunnya nang bini urang akhirat, sabar. Kaya sudah ai, yang ai kada papa. Mau pian, ya Allah, kesian pian seharian nunggui di toko. Kada dapat kada papa ai, sabar aja. Ngomong kaini bini, hati laki tu tenang, damai, utak bepintar, lantang, kada stres. Ini kada. Padahalnya kada bisa bedagang, padahalnya kada bisa besar. Kenapa? Harus dapat. Kenapa gerang? Sehebat apa gerang dunia ini harus dapat? Semulia apa gerang dunia ini harus dapat tuh nah. Harus. Kenapa gerang? Kita disuruh untuk ngejar dunia, tapi kita karena disuruh. Jaka karena kita kada. Demi Allah kita kada mahaga dunia. Kenapa? Inya hina. Inya kada baharaga di mata kita. Cuma disuruh Tuhan menjumput, disuruh. Itu aja. Jaka kada disuruh, baapa kita maambil? Nang kada baharaga. Kita handak akhirat. Kita handak kenikmatan akhirat, tapi jar Tuhan, haga. Nggih. Hati kita kada dapat, ya kada papa. Kan mudahan Allah beri taufik hidayah kepada hati kita. Jadi mengejar dunia ni kada pusang, mengejar dunia ni kada sakit hati, tetapi malah merasa senang. Kada harus dapat, kada harus. Nang masuk PNS sekalinya kada lulus, sabar ai. Mbah kayapa? Menangis begulung di tengah kertak. Baapa? Lingsak peler. Baapa? Nah, nang menyuruh, sabar ai sudah, kada papa sudah, balum rezekinya. Kan manis, tenang nang kada lulus ni, damai hatinya. Karena ada yang beri semangat. Ni kada, ya nyawa asing belajaran pang. Mongol tambuk bangsat ini. Kenapa gerang harus lulus kah? Harus kah? Harus dapat kah? Kayapa harus dapat? Dunia dikejar bukan harus dapat. Dunia boleh dikejar. Dapat, alhamdulillah, kada dapat, sabar. Nah, mengaji syukur lawan sabarnya ni berarti nang penting. Kada mahaga dunianya ni pang nang penting. Mangaji syukur lawan sabar supaya mahaga dunia ni kada sakit hati. Kayapa caranya? Syukur lawan sabar. Bila ngaji syukur lawan sabar, selamat sudah. Nah, barang siapa mencintai kenyamanan dunia, yaitu maanggap miskin itu hina, sugih itu mulia, lalu umpatlah persaingan, pertandingan, lalu handak sugih kaya urang jua. Wa ahlaha, ketuju bekerubut lawan orang-orang yang kada miskin, karena bila miskin dikerubuti tu hina. Kemudian lagi, inya selain daripada itu, wa jama'a minha fauqal kifayah, inya pun mengumpul dan menuyuk harta lebih banyak dari keperluan karena supaya menang tadi. Yaghfulu anil akhirah. Orang itu sudah hilang hatinya mengingat akhirat. Inya menjawab hidup, inya ni nah, menjawab hidup berarti harus dapat dunia. Berarti akhirat sudah kada diheraninya lagi. Berarti akhirat sudah kada dihargainya lagi. Jawaban hidupnya apa? Harus dapat dunia. Ada kita ni jadi mahaga dunia disuruh, bukan harus dapat karena disuruh banar ai. Jakanya, jakanya, jaka kada disuruh, baapa? فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Bila tuntung bawirid, sembahyang, berdoa, sembahyang sunat, cari rezeki Allah. Disuruh. Dapat syukur, kada dapat sabar. Jadi berarti nang harus dikaji syukur, sabar, sabar, syukur di dalam ni dunia, bukan harus dapat. Nah, lalu di akhir zaman orang sugih menghina orang miskin, orang miskin merasa hina dengan kemiskinan. Inilah orang-orang dunia. Mudahan kita kada kaya itu. Mudahan kita orang yang kelompok bersyukur dan berusaha bersabar. Mudahan Allah beri taufik hidayah kepada kita. Karena itu tujuan kita hadir di majelis sekolah di agama, ingin memetik buah syukur, ingin memetik buah sabar. Kada handak sugih, kada. Dan kada merasa kalah dengan orang yang lain sugih. Kada, kada. Kada. Malah urang bahari bila sugih besesamaan menikmati. Makan beimbai, cari kawan. Ini urang akhirat. Kadada lalu jiwa tu handak soronganan menguluh. Kadada. Kadada. Urang bahari bila panen musim di mana kebun salanjung panjang nang di belakang diangkat, bagi dulu lawan masyarakat, dirasaakan dulu. Kenapa? Sama-sama ja nyaman. Nah, kadada handak menguluh. Kenapa? Ai inya kadada merasa menang lawan dunia nih. Sama ja. Santai ja muhanya. Tapi berjalan waktu, dunia menyihir. Lalu banyak orang-orang yang kena sihir virus dunia. Napa? Hina itu, apa, miskin itu hina, sugih itu mulia. Diperankan oleh ahlinya pulang, nang sugih menghina orang miskin, nang miskin merasa terhina. Lalu ai lagi berjalan dunia seperti itu, akhirnya para penuntut ilmu tebuat dalam lingkaran itu, tuan guru tebuat dalam lingkaran itu. Inya kada lagi mencari syukur dan sabar. Bahkan saking jeleknya, jahatnya dunia, dijulungi jawabannya syukur, jawabannya sabar, kada percaya unda. Kada mau lagi menjawab lawan syukur. Kada mau lagi menjawab lawan sabar. Jawabannya harus dapat. Terlibat para penuntut ilmu, terlibat para tuan guru, terlibat para orang-orang alim masuk dalam lingkaran itu, harus dapat. Mudahan Allah selamatkan dunia dengan sihirnya, jangan sampai masuk dalam hidup dan kehidupan kita. Ujar urang bahari, syukuri apa adanya. Syukuri apa adanya. Dah, syukuri kala, kadada lah dapati, kadada, syukuri bila dapat, bila kada dapat, nang ada tu disyukuri, selesai. Syukuri. Di mana dapat syukur? Di toko? Kada mungkin. Di kantor? Kada mungkin. Dapatnya di majlis ilmu, dapatnya di pengajian. Tenang hati. Kenapa jadi wani behutang behimat-himat? Karena persaingan permainannya harus behutang. Coba jangan umpat, syukuri apa nang ada. Santai aja, behutang silahkan, tapi bayangan bayar ada. Apalagi maaf, behutangnya behutang sejuta, bayar 2 juta, hakun. Jangan, jangan. Aku maras melihat buhan ikam, behutang sejuta, bayar 2 juta. Urang cari nang behutang sejuta, bayar 500. Kenapa jadi hakun behutang? Main pang. Main pang. Umpat di meja pang. Main. Karena merasa miskin hina. Miskin itu kalah, umpat ai main. Karena modal kadada, utang. Untung-untungan, munnya kalah, tedobol, sudah kalah, behutang lah pulang. Iya nang begantung di pohon lombok tuh. Bunuh diri. Kada usah, kada usah. Syukuri apa ada. Kena kita ini hanyar memulai. Mudahan Allah bukakan taufik hidayah kepada kita semua. Allah berikan ilmu kepada kita semua di majelis ini. Karena aku, ikam, sama kita sekelas. Guru kita adalah kitab. Kitab ini nang memberi kita pelajaran kepada aku dan kepada ikam. Kita kadada beda. Kalau pang aku harat pada ikam, ikam harat pada aku, kadada. Nang harat itu kitab guru. Mudahan Allah beri kesempatan kepada kita agar memahami dan mengerti bahwa sebenarnya dunia itu tidak harus didapat. Tapi kejar, tapi tidak harus didapat. Tidak. Jawabannya syukur, sabar. Bukan harus dapat. Harus kada.